makama adina dia lamana Tuhan udah malaikat jo ayo Allah ya Allah dengan sakit dengan sakit ini ya bu bila dia itu si ibadah dari Tuhan ya ayah sujelai manggula dapat kami yang aman maju burito nabi Tuhan dari mukoba asamu adalah yang lada iyo ay maabi ipinto
bila baru diserang batu saleh Aku lagi batang hampir malam kandoi ayo kana menyaru ba bulu kana mangado kadi cari ayo lai kana bajar ini mana warna tingkanyo semoga itu mendapat iyo akan safangan jumengan iyo nanti surakan iyo atau nasawakan kulai namonyo mencari nafsu baru inagalan dari mulut pagi lah sampai padang lah sampai jodoh dipandang dia orang takut dia baru dari ujung sekalinya tidak babu sembahyang itulah sampai hai bodohnya orang sekolah itu hai dunia tak gampang oh hanya sekali hai mujur doa lalu umpama tembak hai sujud yang masih salah dah dapat diundang kalau nyokan lai mana tapi kok indah yang buka tengah pujokan dengan aku gambar dari kurang tapi bakalan dengan wahai saudara ayo mulia dan dijanji ayo cinta jodoh kamu lagi tapi lagi kau bulan
suko galajuana lasana nyolalo lade pari nabanya babu sembahyang hai sakali nyokila itulah urang ta olala Mananti minantu hai sabalu menyopula sementara sama janji oleh nyawa malaya dalam narago la ola la ola la iyo api mamanggang soal pengadilan sakit di kembang sakit anak berguna di tengah sidang kiri, dede kalakan dan kuota muko, ko adona sadar.
puasa kadang bioan foto puso Kapulai iyo lano bala kabake kaulan bako-bako ko ano na sadang tadi kadai duduk jo kanti kanti lamu pano na sadang manginum destarte telur pano si popicino sambilan yola de yo itu batu domino di koco ojo capek nela kata sendiri ada nela tibu caranya memang lah acara kini yola nambah mulu ya itu dari panah membara yola di kola de uranganyo dan datang tukang elah silawai paduna malam yola tanggo ibarat yo piala dunia nanti gua masuk final dan kaduonyo Yo taari palai bawa nang bodo kasilawai nan mudo ilanyo sajo ya itu memang ala jawaban algojo lain sajo yo nan sana sinetron kaduonyo memang ay waliso atau bila baik ala gila iyo jadi bila misalnya walau ibarat de film de anak-anak ibarat upin dan ipin sama botak-botak kapalo atau yang silap lah de boy adik yo sokoran jobang joro nane capek nak mela data sudiro kita bakul tua basamu siapa iyo nanti tidak ada tangannya koyo agak lama lapis siapa iyo nak lain datang dan punan inoi kabalago memang sakuran ala kuranyo iyo pada pekan kumato karano iyo di malam kini dek itu adalah sudahnya tuh yaitu malam jago malam hiburan jadi dulu karena iyo nanti di sini dan itu memang sudah acara memperingati hari lahir Nabi itu jadi nabi nala Muhammad Rasul junjungan ayo kita bagi umat lalu Islam dia iyo la dunia nanto iyo nan sakali la sada iyo nan sakala de ibu Mama oelanyo gitu tario alam jahali ada sampai ke alam pemerintahuan gitu rasakan labas sama-sama iyo nan syukur alhamdulillah iyo nan ada gitu maju kenan datang mari itu buat kumpul iyo lain dapat kumpul suruh anggaran kenar kini ada lagi tapi nonton deh lagi hati iyo ayo lain ayo pulau pantan muda desa dia layo ibu balai kata salero kalau iyo nan delio kadita lado kalau mudo selesai jodi masero kalau si anak ada tobol langgil kapalo ai kadi pula doai nama sawalan asal lain abatan de kami pembagian ratu dengan mari kami punan kadinya al katro hiburan tipu bernafas alaka agam desa suai kayu bana larang cara gitu iyo dan lekan bana dan tipu boleh basam pasal dalam hati ai pasan jual lawadalu lahir nabi gitu nabi ini kan iyo boleh rahmat dari kami dan baru Assalim wasallim ya Rabbi ya Rabbi ala nabi ya sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in
Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Al-Nabi ya Sayyidina Ya Ali Abu Bakar sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah Binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. ya Maulana ya Habibi ya Habibi Ali kami kemudian Ya Maulana ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti dari syafaat ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti dari syafaat ya Habibi. ya Sayyidina Ya Ali Abu Bakar sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Ya Maulana ya Habibi ya Habibi Ali kami kemudian Kalaulah tidak engkau menanti dari syafaat ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti dari syafaat ya Habibi. lagi sanjungan Nabi berbagi dua tahun. Bagi oleh nyobao kalau sekenal pada tamu. Dia iyo tahu ayah syarat duduk tahun dulu. Anak pulang ke elo nyuruh Bayo dan alayo de bagu, bayo dan disurau lanjunan ko. Disurau nurut de hidayah orang berikan nama. Mabila dan lakulah de nomina, iyo kajadian lanjunan. Dan sampai iyo atuh mangkari-kari kasih suruhinyo. Mario keadaan mudo-mudo supaya nak sumalai badarajo. Iyo dan maafkan kami minta kapan dari bulan nyobaku. Terbaru di zaman iyo ibinilanku. Oba akan iyo dan orang kini sangen nampiran orang monyo. Lagu iyo ay ganunan bude sugaan pana dengan mudo-mudo. Iyo dan dana biar nak keminalan nyobau. Tinggalkan malu oi kawan. Kadiri Lah mari tuang hari barilah jari kawan mau dia lama itu
sampai hati kirai kamu babaliakan jatuh padamu ala jale hati mati maya dulu denai iroi sarimu ala jale hati masih kauran maya dulu denai yonan di galur undangan ala tabuwe oi iroi Masya Allah palamingan ala tautang hidup sampai hati apa malukan malukan malu kadang hidup sampai hati apa mainkan denai malukan malu agak kami bawa alaman guru tapi kakinya tanpa aku sagalo cenderung memandang Masya Allah andai ibu antah gunjangan ibu nan jale sampai kini tetap maraku sampai hati adia kadena ya baba dia aga eu Allah jale hati mati kauran maga dulu dan air dia karimu ala jale hati masih kauran maga dulu dan air dia karimu aduh kalau itu taruh ikan kebuka joki dudu hello itu salah kau di tampaju mulai kalau dulu balai dulu hobi lai kalau bani kurkilo nana sama malawan lagu sangat viral kalau sana kalau nana Indo balai hobi ayo kami lain mau di dalam baju itu abang buang Indo lalaru kode lalaru lalaru jadi pandai mato ini pinonton bakal jadugo dagang dijugo prasana hati dalam dado dia benar iyon benar untuk ayah atau untuk anak-anak tadimu lagi ramah benar ledaranmu ada zaman minggu ini oh nanti oleh nyontiku lai dosana lai kasamunyo aman budi akan dari budi bahagia ayo bila sampai hati kawan maafin pamenang diri nalenang sayang sampai hati ini kawan maafin dinilah mau dan bagaimana sementara anak depan kita Malayu asalkan hati selalu cari anak tadi amdi aku joran
yang diaduh ajali anak kali yang orang dan dirayu makasih banyak matuju memandang sampai hati menengil koi denai apa nendenai kuno kawan na iyo kuno kurang nenden cinta bahagia kuno jika malu bisa dikubur dalam indah dan kata rumah jalo iko di malam isu alekatibo hilang uranan dan di malam isu alekatibo hilang uranan sayang manusia la alana ibu bila akhirnya ayam tidak dilapati sampai hati udah mati pamenang di kiri enak denai sampai hati kawan mati pamenang di kiri bilang sampai hati menelpon aponan denai kuno kawan na iyo kuno sampai ingku jawi dan pamalian jika malu bisa dikubur dalam indah dan kata rumah jalo iko di malam isu alekatibo hilang uranan sayang di malam isu alekatibo hilang uranan sayang nalla jadi gaira soyo nagari kami baru magari pandalan baru kari nanabat namu ini to kata ay kare kantar nyotito itu tepan segala orang Mario Batnamo
segera